Hola chicos, bienvenidos a un nuevo episodio de Just Roll It In. Este Toyota Camry 2023 con 1448.6 kilómetros fue traído porque un cliente dice que el motor tiene un ruido extraño. Un inyector directo atascado lavó el cilindro 1 sin aceite, se reemplazó el bloque del motor bajo garantía. Y este Subaru Outback, con 167 millas en él, fue traído porque un cliente acaba de comprarlo el día anterior y ahora no avanza. Al inspeccionar este nuevo Ford Ranger antes de la entrega, el técnico notó un ruido terrible y encontró daños significativos, lo que requirió el reemplazo del bloque del motor, el arrancador, la transmisión y otras partes. Todos los pernos del convertidor de par están sueltos. Esto es lo que hay dentro de la transmisión. Rompió la carcasa del embrague y rompió la carcasa del embrague allí arriba, y ese es el bloque. Agrietó el cárter de aceite. Rompió la carcasa del embrague. Gracias, Ford. Lo reprogramaremos y enviaremos. El técnico halló una fuga de combustible en la camioneta nueva durante la inspección previa a la entrega. 24, 2500 completamente nuevos. Un técnico descubrió que la antena de una Chevrolet Colorado nueva estaba al revés durante su inspección previa a la entrega. Este Cupra León híbrido, con 141 millas, fue remolcado ya que no arranca. El mecánico encontró la correa de distribución floja y después de un diagnóstico más profundo, encontró este extenso daño en el motor. Un nuevo Ford Bronco llegó a este concesionario con asientos de cuero de diferentes colores, y según el técnico, no es la primera vez que ven esto. Este Jeep Grand Cherokee 2023 con 2000 millas ya necesita un reemplazo del volante, ya que ese cuero se está desprendiendo de los técnicos y desafortunadamente la calidad no es el trabajo de nadie, y este Jeep Compass 2023 con 800 millas fue traído porque un cliente dijo que escuchó un fuerte golpe y su auto se apagó. El técnico dijo que este daño del motor fue causado por el tensor de la cadena de distribución roto y la guía de la cadena. Durante la inspección previa a la entrega en este Volkswagen Atlas completamente nuevo, el técnico notó un ruido sordo mientras lo conducía al taller y se sorprendió al ver estas soldaduras de calidad en este amortiguador. Este Toyota Camry 2023 con 1448.6 kilómetros fue intercambiado por el propietario ya que a veces no arranca. El técnico determinó que un relé no presionado completamente causó el problema. ¿Y este 2000? Un Jeep Wrangler de 24 años con 17 millas tiene una fuga de agua en la puerta del conductor. Un cliente trajo su Chevrolet Colorado recién comprado para que le instalen un pasador de enganche. Puedes enviar clips que hayas filmado tú mismo en justrolledinit.com. Espero que hayas disfrutado este video y por favor considera dejar un me gusta o suscribirte si aún no lo has hecho. Gracias por ver.